Caan ṭha in pe leh saltu Pathian hmin thangṭhat ko seh. Amen. Tuizan ah ruah lo pin vun ti sehla, ka zum aw lem lo in ka rat ding ih, hinah uk tein caan in rak vauh ih, hrekkhat ah hrangah cu Jesu hi mikhual lamlam a din tai titu tla nan um men ding, mikhual cu ka si nawn lo in ka ruat aw. Hi kha ka run rel hmaisa duh ih, hi tuizan ah Pathian duhdawttu Pathian fale kan ra tongkhawm aw ih, Pathian thu ih thazaang kan lak tlang ding ih, ka thinlung ih ka rak ruah ciami run rel ka tum ding ih, thla ka rak cam ṭheu ih, caan ka nei tumi, minung tam deuh hnen ih thu ka sim hmaisa bik ah, cumi hi ka sim ding tiin Bawipa hnenah ap ciami ka rak nei ih, cuih ka ap ciami kha ka run sermon ding ih, kan theih ringringmi thisen ih leimi kan sinak thu asilole kanmai ta kan si nawn lo zia thu, leitu, neitu kan neih thu kha run rel ka tum ih, mah lawngte cumi ah neitu kan neih ti men kha si lo, ziangtivekin in lei, in lei dan thu lam asilole in lei kan ti tikah thisen in in lei tikah cuih thisen in ziangtivekin ha in lei timi khai tin a bi zawng ten a khai thisen ih hnaṭuan dan te pakhat te lawng kha kan run rel ding ih a kau zawng khi ti vivo lo khan ih, rei cu ka sermon lo ding ih, kan LCF ah saya pakhat kan rualpa Sia Thawng U kan ti. Kei ka caan cu minit 25 si, cu lo pohpoh ka cu OT a si a ti. Ziangtile OT hi nan duh cio ih, OT neih tam lo cun ka ṭuan lo ding ti vek kha um ṭheu ih Malaysia khalah. Hitawk khal ih OT kan uar zet ih, OT hrekkhat hrangah cu mah lo te ṭuan rel zo pawl ih cun OT in uar nawn lo lala ih, OT vek ka ṭuan paih lo an ti. Ih OT ka nei tam lo ding ih, tuizan hi kei khal ziangtile tawk cu OT uar lo ram a ra si lala ih, a um hlun hrangah cun, asilole hnaṭuan khop zet pawl hrangah cun OT an ṭul tuk nawn lo ih, kannih ṭuan hrih lo, ṭuan zik rero pawl hi cun OT tam deuh hna ngah sehla ti hi kan beisei ih, ih Pathian thu lawngte ah cu khawh tuk ih tam tuk ti vek a um lem lo ih, ih tam deuh deuh le ril a rawng deuh deuh ih Pathian thu ih mak zet ih tam lo deuh deuh le a rawng a thei lo, a hal a thei lo. Ih tam deuh deuh le a rawng a deuh deuh, a rawng a deuh deuh. Asinain kan Laimi lakah crusade camping a tam deuh deuh ih Pathian thu ngai kan paih lo deuh deuh ti khi cu ziangtin a um ti si le an rak ih taktak lo, Pathian thu kha an nunnak ah an rak ih taktak lo tinak si. An rak ei taktak sisehla cu an ril a rawng deuh deuh ding ih Pathian thu hi zawl lo bar lo in ngai rero, zir rero sehla an cak deuh deuh ding. Cucu kei ka nunnak ih ummi si. Ka sual lai ah malte tet ti vun lo khan sehla, rit theihnak a si hi cun ziang vek kha rit theih tapo kha cu ka kian lem lo ih, ka duh hmuam bo vivo ih, amah lawngte a dawt awk ti vek lam kha cu ka rak uar ve lem lo ih, cule ka uar lo bik pawl cu ka lo lak lai khalah hna khaih khaih ti vek hi ka uar lo bik ih, hna khaih khaih hi ka kiang in um le ka rem thei lo, thong let thluk khi vek ka cak men. Cuih tawk ah cun hna khaih khaih mi pai, hna khaih khaih cun um lo ih tawk a ṭha. Ih ka rel duh sawn cu ka rak hlo lak ve zet, Pathian thu hi ka kum 17 hrawng in rundamnak ka rak co ih ka rak fiang ih Sia Cung Nung, kan thei ṭheu ding ih Tlauhmun Sia Cung Nung, Cin Mang ih u, Cin Mang kha Falam ah cu a lar ih, Pa Cin Mang ih u a si ih, Sia Cung Nung khan crusade rak nei ṭheu ih Rangoon ah kan tleirawl at deuh lai ah inn khat khum ṭheu ih, Pathian thu in rak zir, in rak zir ih cutin rundamnak kha cu ka rak fiang. Cun Pathian thu ke ka rak kal lo ih ka rak feh vivo ih, tal polawk in caan a rak liam rero. Cun Baibal tlawng kha in kaiter ih paih lem lo cun ka rak kai phah phah ih ka cawl zik phah phah duat do ih ka Ka pa Bible tlawng hi kai mei aw in ti, ka pai nawn lo, kai duh zik lo. Kei ka paimi a dang, ka paimi in tuah ti rau. Ziang lam ka le Bible tlawng kai hi ṭha ko e, kai mei aw in ti pai lo, cing cun in rak fial rei rei. Ka kir a ṭeu thei tuk i, India ram i sau i um pawh, bek phun i pawh ding kha thih hren ka hreh ṭheu. Nauhak tleirawl lai deuh ti cu tlangval pek hrawng khua le ram le a ngai aw thei zet si, a har zet. Isa ka rak kai i, ka rak kai i, ṭhathnemnak cu tampi rak nei i, Pathian thu cu rak nung i, Pathian thu kan theihmi a tam tikah kan sungah hna ṭuan vivo i, a thu lo ah cu kan kir thei cuang lo i, a thu lo i thil pakhatkhat kan tuah tum i, kan rak peh, kan rak feh khi cu thuphan bik zianghman hlawhtlinnak um lo, buainak tamtertu men rak si vivo. Cucu tuisun ni ṭhangthar no nawn tampi khal in kan theih a ṭul. Pathian thu ah, Pathian thu a lo kai zo i, neitu a nei zo i, cui nei, a nei, a lo neitu i, a lo leitu i duhdan in a um lo ahcun tluannak, hlawhtlinnak khui hmanh a um cuang lo ding. A nuam hmang, a ṭha hmang. Hihi cu ziang khal e a ṭha ko ding e kan timi hi kan siatnak, Pathian aw kan hlat awk deuhdeuhnak, kan thlarau lam hrang i, poimawh taktak kan tesinfa tiang hrang i Pathian camsiatnak thleng theimi thil tampi an rak si ringring ti kha a hmaisa ka rel duh i, 2009 kum cem lam deuh khan Malaysia ka rak thleng i, Pathian thu kha cumi hlanah nasa takin ka rak zir dah i, ka rak sim ve dah nain Pathian thu ka thlah vivo a si nain 2010 kum cem lo ihsi kha cun Pathian thu ah ka lung a leng nasa sal i, 2011 in kekar ka vun thok ṭianṭo i, hi, 2011 hi inah William pa pawl thawn camping vek ah kan rak cangvai kha tiin Cash Money Camping Committee kha kan rak siapalai ho in kan rak din i, malte vun rel sau duak sehla Cash Money Camping Committee ah secretary ka rak kai i cutin minung 10 leng hrawng kan rak um khawm i thla kan cam i kha tin inn tin ah kan rak feh, kan rak vak, cun sin paisa tla kan dil i camping tuahnak dingah Zuri Camp timi kan rak tuah. Zuri Camp hi 2011 sungah voi thum lai kan tuah i, 2012 sungah voi li lai kan tuah i, asinain 2012 sung i kan tuahmi tam sawn, voi hnih kha cu LCF i, E&M department hmin i cangvaihnak in a si, voi hnih kha cu, cumi Cash Money hmin i cangvaih si siapalai le sia Sui kan ti, Sui Lian, hi tawkah sia Hre cun a va hmu hai ding i a thei ding i, kha khan in ho bik i, cutin kan rak cangvai i Pathian hna kan rak ṭuan i thei tawk ten. 2012 kha cun, LCF ah, full time minister khan ka rak lut ve i Pathian hna ṭuan in, khuate vek ah ka vak i Laimi pawl an umkhawmnak company vek tla ka va feh i hna an ṭuannak ka va riak i Pathian thu zan le ka sim i ka ko khawm i khati vekin Pathian thu thei tawk te ka rak sim ve hno hno i, American ka rak thleng i Pathian thu simnak ding, Pathian hna ṭuannak ding, ziangti vekin Pathian thei lonak, Pathian thei lomi an tamnak hmun khuitawk kha ṭha ding, Pathian thu sim thei dan ding ti ka ruat, ka ruat tikah Utah cu ka um lawk nain, Indiana hi a ṭha bik ko ding tiin, nan hnen lam i ka ratnak a si ti kha malte tuna tawi ka vun rel ta duh si cu. I Pathian thu rel ding le tam tuk si kha vek thu, lam mai thu le mai hla kha cu kan vun tan kei i Pathian thu rel ding a tamnak lai ah, hrekkhat hram tla kha vek thu tam rel kha a ṭha cuang lo i. I Baibal bung cang tam nawn kan vun siar ding i Hebrai ka vun siar hmaisa bik ding i Hebrai bung 9 sungah kan rak theih ṭheumi. Hebrai bung 9 cang 22nak ahcun Cutin daan thawi pehpar awmi ahcun ziangkim hi ziang hmuahhmuah thisen luan, thisen a luan lonak ah sual ngaidamnak a um lo. Thisen luan lonak hmun ahcun sual ngaidam a theih lo. Thisen lawngin a ti thianghlim thei. Kan kan lawk hrih ding i, John kuat khat, bung 1 cang 7nak kan vun siar hrih ding. Asinain tleunak sung i kan feh si ahcun, amah cu tleu a si vekin amah thawi pawlkom awknak kan nei, pakhat le pakhat amah thawn pawlkom awknak kan nei. Cule Jesuh Khrih i pakhat le pakhat pawlkom awknak kan nei, cule Jesuh Khrih i thisen cun kan sualnak zaten in kholhfai sak ṭheh a si. Kan sual zaten in kholhfai sak ṭheh a si. Kan vun kir sal hrih ding i, Korin kuat khat bung 6 cang 20nak ka run siar ding, cang 20nak te lo. Aw, cang 19 a cemnak te khan. Aw, cang 19 khan kan vun zoh lawlaw mei ding i a fiang mei ding. Nan ruangpi cu Thlarau Thianghlim i cennak innpi a si kha nan thei lo maw? Pathian i ta nan si, nanmah i ta nan si lo. Ziangahtile a man i leimi nan si, a man pek i leimi nan si. Curuangah cun Pathian cu nan taksa le nan thlarau in thangṭhat uh. Pathian cu nan taksa pum ruangpi le nan thlarau thawn thangṭhat uh. Salm sungah kan vun zoh hrih ding. Salm 49. Cang 7nak kan run siar ding. Zohman in a unau hrangah a unau cu a tlen thei lo. Asilole a man Pathian hnenah pek in a tlen thei lo. Zohman in a unau hrangah Pathian hnenah man pe tahratin, tlennak man pe tahratin an tlen thei lo. Ziangahtile an nunnak man cu a khung tuk a si. Asinain an tlen a si ahcun, a hnuai kan vun siar ve si le, siatralnak a tong lo ding. Kumkhua in a nung ding, siatralnak a tong lo ding. A cang neta lamah kan vun zoh si, cang 15nak ahcun, asinain Bawi Pathian cun thlan i huham cahnak sung ihsin i tlen. Amah cun i cohlang ding a si, a ti. Pathian cun thlan i huham cahnak ihsin i tlen. Thlan mual i, asilole ṭong dangin thihnak i huham cahnak sung ihsin in tlen. I Baibal bung cang dang cu a ṭul dan ihsin a run zirin kan run zoh phah phah ding i, i thlacamnak tawite in kan run nei ta ding. Pathian nung kan nunnak neitu le caan hmuahhmuah neitu, ziangkim hmuahhmuah pa thuneitu, tuizan i kan nunnak cak lo zet in kaihhruainak le na thu ruang i dawng hmun in tawlawk khawm ter parah na hnen lungawi thu kan lo sim. Tuizan i na thu kan rel dingmi tla cu Bawipa, nangmah i thu a si. A nung i thil a ti thei i Thlarau Thianghlim i a hmanmi Thlarau ralnam khal a si. Cui Thlarau ralnam a nungmi vainam kap hnih ai hriam sawn cun kan nunnak ah thu sim awla na duhdawtnak aw le na hnaṭuanmi in theihter awla na zaangfahnak khal in theihter aw. Satan ralpa, Diabol khawsia pawl i hnaṭuannak le kan nunnak in luah lan tum i a phunphun i siatsuahnak an thlen tummi kan khuaruahnak le kan thinlung ah siseh, kan taksa ah siseh, an hnaṭuan hmuahhmuah cun a thu in hai kiangsak thluh awla hmun an neih lo zia le kan nunnak ah covo an neih lo zia cun na thu in theihter hram aw. Kan zate hrangah tuizan i kan lungawinak zan le kan nun sung hmuahhmuah i kan hngilh thei lomi caan sunglawi zet ah in tuahsak hram aw. Sunlawi upatnak hmuahhmuah na kut ah kan lo hlan. In rundamtu Jesuh Khrih min in na bawmhnak ding in thla kan cam, Pa Pathian nung. Amen. Tuizan ah ka rel zo vekin tlennak asilole thisen i in leinak thu kha tawi famkim zet i run rel zuat zo ka tum ding i, kan theih feng ṭul zetmi cu Kohhran zumtu pakhat kan si cun kanmah i ta kan si aw nawn timi hi, ziang ka ti ding a, simple zet a si nain fiang zet i kan theih ṭulmi si, kanmah i ta kan si nawn. Nunau pakhat, fala pakhat in pasal a neih tikah amah tein a nei aw nawn. Amah i ta si nawn lo i, a duhduhmi tlangval a bia thei nawn lo i, a duhduhmi tlangval thawn an um tlang thei nawn. A duhduh in cakuat mi hnenah a kuat thei nawn. Cuti a um thotho i pasal a nei cingin a duhduh tlangval a kop thotho i a duhduh tlangval hnenah a um thotho i a thinlung, a ruahnak, a tikcu caan a pe a si ahcun an innsungsang asilole an nupa karlak cu a buai nasa ding. Leilet pan zongte thufim a ti. Zongte thufim cu ar cangkhal thik ding an ti a ti. Khothe hman kha a nupi pa ra fut ah cu a pa va nu a ti, rak zoh ta ding ti an ti a ti. Cu vek pawl deuh hrang tla cun cui fala asilole cui nunau cu ziang ka ti ding ha, Lai lamah cun tukkuli kan nei, tukkuli thawi bawl le muttung an ti maw si maw, vek kua kha vek khat phun, hmun le hmun rori ka a tlak ding. Ka rel duh sawnmi cu ziang a si ti le, neitu nei timi hi fiang zet i kan theih a ṭul. Ka rak theih feng hlanah keimah ta ka nei aw i, ka duhduh ka nunnak, ka ruahnak, ka tikcu caan ka hman tikah ka hrangah sunnak, thlarau lamah puitlin thei lonak, buainak, taksa dan khal i buainak hi a tam lawlaw, mi in theihpi lo nain mahte ah a har zet i, cui tlunah Pathian i hman kan theih lo. Pathian i fa cu kan si nain Pathian i min sunlawinak ah kan nunnak hi a cang thei lo. Asinain in neitu Pathian a si i, cui Pathian i ta ka si timi fiang zet i kan theih awk ngah hnu ahcun kan tisanak cu minung kan si sungah a suak ringring ko nain tisanak in in neh caan a um ṭheu i, kanmah i ta lo hmangah kan ruat aw ṭheu i, kan duh dan in kan hung nung ṭheu i, thu kan ruat ṭheu ko nain kan theih awk feng ah taktak a si ahcun cui kan ruahnak lamzin thlun tahratin caan rei kan um thei lo. Kan um ngam lo, kan nung ngam lo, kan duhmi kan va tuah vivo ngam lo. Ziangahtile in neitu pa i lungawi lo khi kan phang cu. Ziangah kan duhdawt cu. John kuat 1 bung 4 sungah cun amah in duhdawt hmaisat ruangah kan duhdawt ve a ti. I khalam kha cu kan rel tummi si lo i, a hmaisa fiang zet i kan theih ṭulmi, kanmah i ta kan si nawn lo timi kha ka run rel feng duhmi si. I tuizan ah rel ka duhmi cu, cuti vek i neitu kan neih theinak san cu ziang ruangah so? Cuti vek i Pathian i ta kan si theinak cu ziang ruangah si ti hi fiang te kan theih ding kha ka duh. I a thisen nih in lei ruangah si. Cumi ah cun rundamnak kan ti a si le kau zet i rel vivo ding a um i, a tam lutuk i a dang kha ka rel nawn lo ding i, cui thisen i in lei timi ah cun ziang ti vekin in lei, ziang ti vekin Jesuh Khrih a thisen cu a pe, kan hrangah a sungbung ti kha tuzan i kan zoh dingmi te si. Tawite ka run rel zuat zo ding. Cui thisen cun a pakhatnak ah Pa i thinlung sungah kan aiawh in, kan zate aiawh in Pa i thinlung sungah cui thisen cun thu a sim. Thu napi in a sim. Hna a ṭuan. Hebrai bung 9 kan zoh si le cang 11, 12, cang 14, cang 24 kan siar a si le fiang zet in kan hmuhmi cu Jesuh Khrih in a thisen kha a keng i hi leipar i sakmi biakbuk hmun thianghlim bik sungah si loin, asilole hlanlai san i sual raithawinak hrangih an rak kenmi rannung, caw thisen, tuu thisen, kel me thisen kha keng loin a ti. Amai thisen rori cu hi lei ah si lo, van hmun thianghlim bik sungah a keng ih, Pa ih mai ah cun hmun thianghlim bik sungah a luhpi ih, voi le khat ah kumkhua catuan daih tlennak in tuahsak a si, a ti. A thisen a hun keng timi cun ziang ha a hmuhsak in a ṭuan ti a si le, kan zate aiawh in cuih thisen cun thu a hung sim. Tahṭhimnak pakhat te kan vun la ding ih fiang zet ih kan theihnak dingah Semtirnak bung 30 le bung 7 kan zoh si le, Jakob te ih sungkua thu kan hmu ding ih, cuih Jakob te sungkua thu ahcun Joseph kha zat lai maw, minta kan ti ke, tulai ṭong cangtupa bik kha Joseph a si. Mang a man ih kan theih, a mang cu mak zet. A mang ruangah unau pawl in an hua. A unau 10 pawl, a u le pawl in an hua ih thah an cak. Cutikah voikhat cu a pa in, "Na u le pawl kha an ra tlung si lo, rawl hik hai aw," ti rawl a pe, a hik hai. A thuanthu kan theih zo ruangah awl zawng ka run rel ding. A thuanthu ahcun, a mak zet, khai thuanthu tluk ih unau sungkua thu ih mak hi a tam lo men ding ka ti rero. Ziangahtile, a hik hai ih rawl cu a hik keng ih an rak hla ralpi si an rak hmuh ve tein khi zoh hnik uh, mang mantu pa rat khi, mang neitu pa ra. Kan rak that ding ih a mang cu ziang ṭhahnem ding an ti. Rak kai rak thah hngal khan tum ih Simeon le Levi hi sual ral ngaingai an si. Hite unau hi luhlul tak an si. Hite pahnih tla cun dawt that hngal khan tum vauhvau mai. Curuangah Izipt ram ih an pam nasa tak a tlun ih bur an vung sum khalah Joseph in an lungkhong kha reh deuh seh ti fim zetin Simeon kha thawng a thlak ta ih a u le cu tlunter. A lung a ruh lellel tuk ih rim deuh seh ti anih kha hrem hrim. Tuizan ah Pathian hmai lungruh tuk kan um seh, Pathian in hrem dan in thiam lutuk ti kha kan theih a ṭul. Kanmah ih nun dan ih zirzir ih mi hrem dan hi a thiam tuk Pathian in. Mi hrem kan ti tikah nun sim kan ti le mawi sawn ding ih, Bible ṭha mi kan zoh si tikah le nun sim dan a thiam zet. Kannih ih ti ṭongkam men ah cu hrem kan ti khal le a poi lem lo. Asinain, hrekkhat theologian pawl in an ngaih lem lo ih hrem cu kan ti lo kei. Nun sim dan a thiam zet. Ka vun rel duhmi cu Joseph cu rak that an tum. Asinain upa le fangthar kan ti upa, kan Lai ṭong upa ṭong fim ah Reuben in an kut in a va run ih, kan unau thisen suah lo ding. Kan unau kan suahpi a si. A thisen kan suah ruangah ziang a ṭhahnem. Curuangah a thisen cu kan suah lo ding ti khur pakhat an bui cu mi pakhat kan thlak kei. Kha ti kanmai kut in thi lo in amah te kha ti lung thi men seh an ti. Kan kut ih a thisen suah cu ṭha zik lo tiin an rel ih, okay, an thlah. Cule Midian ram ihsin Ishmael mi pawl sumdawng maw, khualtlawng pawl an ra ih, cumi pawl an hmuh ve tein, "Hi nai kan rak zuar kei, hi dawng ret cu ziang so ṭhahnem," a ti Judah in. Okay, an ti an phorh sal ih, nasa takin a ṭawng pan cingin an zuar. Reuben khanah a rak um lo. Cutikah zanlam ah cu Reuben ih thinlung ih tumtahmi cu hi khur ah kan thla ding ih, zanlam ah thukte ka run sal ding, ka pa hnenah ka kuat ding tikah Reuben ih rak ruatmi si. A ra zoh ih a hmuh lo tikah cu a kor a bot thleng ih, "Ziangtin ka pa ka tong ngam nawn ding? Khui ah kan naupa cu," ti a ṭap. A ai, a ai hram. Cutikah a u le dang pawl cun, kel pakhat an lak lo ih an thah ih, hi a kor fualpi a pa ih rak tuahsakmi ṭial ṭhekṭhek kha, hi thisen ah, kel thisen sungah kan ciah ding an ti. Cule khatin an zuar ih Midian pawl cun kan theih vekin Midian ram ihsin rami Ishmael mi pawl cu an run hruai ih Potiphar, Izipt siangpahrang ralbawipa ih inn ah an va zuar. Paisa ziangzat in an zuar kha ka thei lo, ka thei lo. Khalai paisa 25 an zuar ti aw. Jesuh Khrih kha 30 in Judas Iskariot in a rak zuar. Tulai cu zan khat hnaṭuan dollar 100 hrawng an ti kei cu, dollar 100 hrawng kan zuar ṭheu ti aw kannih cun ni khat hlawh wan hrawng in asilole zan khat nomnak hrawng in kan zuar ṭheu. Hi kha tawkah kan hmuhmi cu Joseph cu an zuar ih a u le pawl cun kel an that ih a thisen sungah a kor cu an hnim ih cuih thisen khat biambiam kor cu an hun keng ih a pa ih hnenah, "Hi kan sar, hi kan va hmuhmi a si, zo ih ta a si, zoh hnik aw," an ti. Cutikah a rak zoh ih Jakob cun, "Ee, hi cu ka fapa duhtak Joseph ih kawrfual a si si." Tuah cun Joseph cu sahrang in an keu that ih a sa ei thluh zo a si. An siatbal thluh zo a si, tiin a ṭap ih a kor a bawt thlek ih leivut a lu ah a phul ih bur ih puan a sin ih rawl a ei duh nawn. Kan vun zoh si le cem lam. A fale zate nupi pawl cun an rak fuk ih an rak pan ih an lem rero nain rawl a ei duh nawn. Cutluk in a tuar. Ka fapa ih hnenah ka ṭuat par thawn hell mithi khua ka ṭum ding a si, a ti ih a vui hram rero. Khami ah khan Joseph kha khui ah a rak um. Potiphar inn ah a um, a dam lellel. Asinain a pa ih thinlung ih thusim ih Joseph thitirtu kha ziang a si ti le khai thisen kha si. Kel ih thisen kha a zoh tikah a pa ih thinlung ah Joseph cu a rak thi. Tuizan ah unau, Jesuh Khrih in a thisen pa ih hnenah a ken tikah Pathian in cuih Jesuh Khrih thisen a zoh ih hi thisen hi misual nang le kei ih thihnak a man kan pekmi kan sual man leiba rulhnak thisen in Pathian a hmuh tikah kan zate ih thi zo in Pathian thinlung ahcun sual man thi zo in rak hmuh si. Pathian min thangṭhat um seh. Amen. Cucu thisen in hnaṭuan a si. Jakob ih thinlung ih thusimtu kha a u le pawl ih ṭongkam a si lo ih a u le pawl ih va sinpia va explain-nak kha a si lo ih thisen a hmuhmi kha a pa ih thinlung ih Joseph thitirtu cu si. Pathian ih thinlung ah Jesuh Khrih thisen in in thitir a taktak ah kanmah kan thi maw? Hraw si a thi lo. A si Pathian thinlung ah cun Jesuh Khrih rual ah thi zo kan si. Cuih thihnak lawng in thihnak tel lo in nun a theih lo. Cuih thihnak ruangah Pathian thinlung sungah cohlan theihmi, a nungsal theimi kan sinak si. Pathian min thangṭhat um seh. Curuangah Jesuh Khrih a thisen a ken tikah kumkhua catuan daih rundamnak in tuahsak a si, tiah Hebrai bung 9 cang 12 a simnak si. Cuti pakhat le pakhat pawlkom awknak ṭha nei kan um ih a tleunak sung ih kan feh a si ahcun kan sual zate cu in thianghlim, an thianfai sak si, tiah John kuat khat bung 1 cang 7nak ah kan run siar mi ah khan kan hmu. Cuticun Jesuh Khrih thisen cun kan zate aiawh in, kan zate leilung tlun minung misual zate aiawh in, zate aiawh in, aiawh ti kan thei thei maw? Kan zate hrangah Kawl ṭong cun kan kusa, kusa a piuh ti kai kan ti khi cu tio. Kan kusa a thisen cun Pa ih hmai ah ngaidamnak in dilsak, ngaidamnak in dilsak. Pathian ih thinhengnak, a pahnihnak ah Pathian ih thinhengnak lak ihsin ngaidamnak in dilsak. Cuih thisen cu ṭong dang in kan vun sim a si le, Pathian ih inn lei, Jesuh Khrih in a man pen inn lei kan ti theinak cu Jesuh Khrih thisen in kan zate aiawh in ngaidamnak Pathian kha in dilsak. Nangmah in voi 1000 dil khal awla na sual man ngaidam na si lo ding. Asinain Jesuh Khrih thisen cu Pa ih hmai a vung thlen ve tein ngaidam in kan um cih. Kan zate aiawh ih ngaidamnak in dilsak theitu a ṭha bik le power, huham cak bik a neitu cu Jesuh Khrih thisen lawng kha si. Malte tahṭhimnak kan vun la rih ding. Exodus bung 12, Suahlannak bung 12 kan zoh si le kan hmu ding. Khai thu ah Jesuh Khrih i a run ṭuan dingmi, a hnaṭuan dingmi rak sim fiang zettu cu Exodus bung 12 a si. Bung 11 si kan zoh si le Pathian ziang a ti, hremnak phun 10 kha Egypt ram ah rak thlen zo. Maw? Phun kua rak thlen zo kan ti ke. Phun kua hremnak rak thlen zo. Ziang pawl an si kan thei ta maw? Ziang hremnak rak thlen? A hmaisa bik ah tidai kha Moses in a kianghrol a thlir i tidai zate in thisen ah an cang ṭheh. Nga pawl an Nile tivapi kha leilung tlun mi pung zo i maksak bik tiva ka ti cu Nile tiva khi si. A dang cu pung man ti kan i ti, mi pung khi nan mitthlam ret a, hiti zawng ah luang, ani cu hiti zawng ah luang. Nile tiva khi Egypt ram i nunnak hrampi a si, an sual ngaingai mi si. Cui tiva khal kha thisen hlir ah a cang i nga a sung i um kha thi thluh ti si. A mak nasa. Pathian hremnak pawl kha maw? A san bung 11, bung 12 ah cu ziang hremnak in a hrem tum, fatir thihnak in si. Fatir thah a si thlang ding. Fatir kan ti tikah a hrekkhat kan fiang lo tla si men ding. Fa upa bik tinak si. Ramnung telin an vutmi ramnung zate, tuu le me le caw le rang le aa zate, fatir, fa upa bik kha thah thluh ding. An Faro siangpahrang khal fatir a si ahcun a thi ding. A fapa upa bik a thi ding. A nupi kha fa upa bik a si ahcun a thi ve ding. An fanu a si kha le an upa bik zaten an thi ding. Innsungsang khat ah a mal bik ruak bik kha an thluh ding. Cutikah a Bible kan vun zoh si le Exodus bung 12 inn tin khaizan kha ṭahnak in a khat a ti Egypt ram cu. Inn tin rori ah ruak a um thluh. Cu lawng si lo, an ramnung pawl kha fatir zaten an thi ṭheh. Cui hremnak maksak Pathian thinhengnak a thlen dingah khan Pathian in Moses hnenah rak sim cia tuah dan ding pawl. Hi hremnak pawl i malpi kan vun zoh si le a pakhatnak cu tui thisen, tidai kha thisen ah cangter ṭheh ti kan hmu. Exodus bung 7 cang 14 si kan zoh si le a um ding i, bung 8nak kan zoh si le cu butlak kha an lung a ruh tuk i Pathian ziang in siar lo ruah butlak a suahter lala i butlak kha an siangpahrang ihkhun chamber tiang khan an khat ṭheh ti si. Butlak kha Egypt ram an khat. Butlak khi tak an za ve zet cu puan so vek i an ihnak vek i vek kor kawm vek dan lut pangah cu takzat nei ta cu tari lit i sok ngai rilh vulvo on te ding i Egypt ram khan khat ṭheh ti si. Cang 15 tiang bung 8 kan zoh si. Cui hnuah fikfa kan ti ding maw? Fikte an khat ṭheh lo. Egypt ram pumpi an khat ṭheh. Egypt dawithiam pawl khal cun a hmaisa hi thil mak hi malte ka vun rel uar duh i Pathian i kutcak, Pathian i an Pathian, Egypt ram pawl i an biakmi Pathian a hremnak a si. Cun Exodus bung 12 sung i kan hmuhmi cu tui zan ah Egypt ram cang 12 kan vun siar si le, zan ah cun ka run hrawh thluh ding i Egypt ram cu ka rung fang ding i an fatir zate, an zaten ramsa ramnung tiang ka that ṭheh ding. Cule an Pathian kha thu ka ṭhen ding a ti. Thuṭhennak ka run thlen ding. Keimah cu Bawipa ka si. An pathian pawl kha Pathian an neihmi phun tampi a rak um i, cu pawl kha a sangsang in Pathian in Pathian an si lo zia lailang dingah a cahnak huham Moses kianghrol ah a ret i, a cahnak a rung langter. Khai kianghrol in cross a hmuhsak. Tuzan cross kan ken hnuhnu i nitin kan nunnak ah cross kha kan ziangkim i kan ziangkim kan nunnak uk thluhtu a si ahcun leilung tlun Satan i cahnak huham sual i thil ti theinak hi pakhat hnu pakhat nehnak kan nei zo si. Cumi hmuhsaktu si. Kan thei a thuanthu malte kan vun kir duak sal a si le Moses cu ramcar i a pu Jethro i tuu a khalh lai ah Pathian in hrambur meisa lakin a ko i, na kut ah ziang a um? Kianghrol. Hlon aw, a hlon i rul ah cang. Na sal aw, mei na ka i rulpi kha a kianghrol ah cang a sa. A feh ngam cuang lo. A thlah thotho Pathian, va feh awla ka fate pawl Egypt ram ah saltang i an ai, an ṭah, an au aw cu van ah hung kai a ti. Van ah hung thleng a ti, bung 3nak Exodus kan zoh si. Van ah ka hnenah hung kai. Tuah anmah run dingah ka rung suk. Va feh aw, Pathian hnaṭuan dan hi kan fiang maw ka thei lo. Anmah run dingah an ṭahnak aw, aw ka hnen a thleng i anmah run dingah ka rung suk. Va feh aw. Tuih zan ah Pathian in hi leilung tlun rundam dingah a rung, rundamnak hna ṭuan ṭheh i, asinain va feh uh ti kha kanmah in fial ve. Minung hmang loin minung hnenah Pathian in hna ṭuan lem lo. Minung runsuahnak dingah minung a hmang. Izipt ram i Israel a fale saltang pawl runsuaktu dingah Jesuh Khrih a rung ṭum nain Moses a thlah. Asinain ziang a ken? Kianghrol pakhat lo. Thil dang a ken lo. Nuclear letnet ken lo. Tio. G4 khal a ken lo. American ram i meithal ṭha ṭha le tam i ka phu ciamco ṭheu zuk vek a kaih ve ka cak nasa. Meithal vek ka hmuh cun kai ve sehla Kawl ralkap vek va kap mei sehla ka cak hnga le a buaithlak na tuk i. Nan ti te ziang vekin nan thin lo um ti ka thei. Pathian in letnet ṭha ṭha ken lo. Asinain kianghrol pakhat ken. Va feh aw. Izipt siangpahrang Faro ih kut in ka fale pawl kha va runsuak aw. Moses cun hreh zet a va feh. Kianghrol cu a heng i a va. Asile ziang so na thil ti theinak cu an rak sing ko tikah a kianghrol a vun hlon i Izipt siangpahrang le a sal le pawl hmaiah rulpi ah cang i vak buat ko. Cucun Izipt dawithiam pawl le Izipt siangpahrang Faro ih sal pawl cun an kianghrol an hlon ve, rul an cang ve. Asinain Moses ih kianghrol rul ih cang khan a zate in a tonsak. Tuisun ni tiang Izipt pawl in kianghrol an nei nawn lo an ti. An cai nasa. Tonsak ṭhin. Cai men seh. Pathian an zum lo. Cuih kianghrol cu ziangkim nehtu Pathian ih kutcak phuansuahnak ah Pathian in a pekmi, a kaih vivo mi a si. Tipi Sen tlun khal a thlir i Pathian ih huham cu a rung thleng i thli kha a run hramter cio ah mi tipi cu zanvar thli a hrang i a kang thluh i khatlam khatlam ah phar dawlmi vekin uk khei vek dawlmi vekin a ding liai ti kha kan hmu Baibal sung. A kianghrol a thlir sal i khatlam ral in cuih kianghrol thotho cu cuih tipi cu a peh aw tuk dila. Thil mak kan nunnak ih buainak, harsatnak le beidonnak hmuahhmuah in nehsaktu khal cu cu cross kan nunnak kan ken lawng a si. Thlarau lam dan ih buainak ral kan domi in nehsaktu, in phisinsaktu khal cuih cross cu si. Curuangah tuzan ah Jesuh Khrih in a ṭongmi kha Matthai, Mark sung khalah, Luke sung khalah a si. Zokhal ka dungthluntu a si duhtu cu amai ah ka cross phu in ka dung i thlun seh. Amah le amah el aw tahratin ka cross phu in ka dung i thlun seh. Amah le amah el aw tahratin, amai duhnak el tahratin, deny. Leilung tlun mifim pawl cun a dik ah philosopher, Greek philosopher pawl, Aristotle pawl ih ho pawl cun, "Know yourself, know thyself," an ti. Nangmah le nangmah kha thei fiang aw, control thyself. Nangmah le nangmah control aw. Asinain Jesuh Khrih cun, "Deny yourself." Nangmah le nangmah kha el aw. Cutin cross phu in ka dung i thlun aw. Tuisun ni ah kannih midang kan el, kanmah le kanmah kan el aw lo cu. Cutikah cun Pathian ih dungthlun taktak hi a rak thei. Jesuh Khrih duhmi tuah taktak hi a rak har ṭheu. Voikhat lai ah D. L. Moody in a ṭongmi cu, leilung tlun ih ka ṭih bikmi ral cu ka lukhum hnuai ih feh rero pa kha si. Zoso lukhum hnuai feh rero cu? Amah, amah tinak cu. Martin Luther khal in an zu pop, RC siangbawi pawl, an hruaitu pawl, ai kha pawl ih, ai ka ṭih ka phanmi cu hi keimah hi si, a ti. Amah tein a phang aw zo. Hi pa ka ṭhawn ṭhawn thei lo, ka tok lo lo, a tok pang keimah ti amah tein a phang aw zo. Kanmah te kan thei awk feng ih kan phan awk zet hi ṭul. Kanmah le kanmah kan el awk rero hnu lawngah cross ih cahnak kha kan nunnak ah a langsuak ding a si. Cumi te kha malte ah kan vun background kan vun zoh duhmi a si. Cutin Izipt ram ah cun Pathian hremnak a thlentir vivo, cuih kianghrol Pathian ih pekmi thil ti theinak huham cahnak hmang. Exodus bung 9 kan zoh si le ziang kan hmu. An ramnung, an ramsa, an zaten nat sian a natter ṭheh. Cu ihsin khuaihli makimak in a tlakter ih minung an Egypt ram minung cu khuaihli in an khat ṭheh. Mah fate tiate kan neih hman a har tuk ti aw. Khuaihli in an khat ṭheh. Khuaihli an nei thluh an ramnung tiangin. A har nasa ding. Cun ziah bung 9 tlang 13 ihsi kan vun zoh si le cu, rial le nasa takin rial ruah tlakter ih rial khan a tlak that cio an ramnung pawl. An khum lomi zaten an thi ṭheh ti kan hmu. An thingthei rah khan a ṭin lo thluh. Meisa le rial thawn a hrem. Cuih hnuah kharbok Egypt ram cu a khatter ṭheh. Cuih hnuah ni thum sung ni a thimter. Ziangtile Egypt pawl in ni hi bia, Pathian ih bia ding cu. Ni hi Pathian ih rak bia an um tikah, ni hi Pathian a si lo, ni tlun ih thuneitu keimah, Abraham, Isaac, Jacob ih Pathian kha, Israel Pathian kha, Pathian nung a si timi langternak ah ni a thim. Jesuh Khrih a thi thinglamtah par an khen ih, "Eloi, Eloi, lama sabakthani?" a hung au ruangro ih, "Bawipa ka Pathian, ziangruangah i tlansan?" ti au cun leilung tlun ih a thim bukpi thluh. Ni le tleu a suak ngam nawn lo. Hitawk khalah ni ni thum sung a thim a ti, Egypt ram ah. Hi bung cang kan zoh si le a thim ih a sa tuk ih an tonak hmun hman in an ṭhawn ngam nawn lo ti Egypt ram pawl. Ni thum sung buk! Hitawk ah second, minute 10 sung hrawng meisa rung thim bukpi sehla kan phun kan zai ih kan awlok a sawng ding. Annih ni thum sung ni tleu an hmu nawn lo, zan khalah zianghman tleu um lo, pep pep a thim ih a sa tuk ah ih an tonak hmun ihsin zohman a kam ngam an um nawn lo. Cutluk ih sa kha rung thleng. Cumi laitak ah Goshen ram, Egypt ram sung thotho Israel fate pawl umnak cu a tleu pempem ih ni a sa kelkel ih khua vang deltel ih amah feh keltel rak feh. Egypt ram sung thotho Pathian ih cahnak kha a mak nasa. Cuticun kan run zoh a si le, tui ka rel dingmi hi bung 12nak kan rung thlen tikah Pathian cang 12nak ah, "Tui zan ah Egypt ram cu ka rung ṭum ding ih ka fang suak ding ih an ramsa le an fatir zate, an ramsa fatir, minung an fatir, an zate ka that ṭheh. An pathian pawl kha thu ka ṭhen ding, thuṭhentu Bawi Pathian ka si. Keimah lawng hi thuṭhen theitu Bawi Lal ka si." Cutikah Moses hnenah, "Nannih Israel pawl cu cuih thuṭhennak Pathian thinhengnak lakah nan i luat theinak dingah cun tuufano kum 3 raitluan, raitluan te kan thei maw? Soihnawm ding um lo, without spot, bal kai lo khi hma taksa la um lo ding. Blameless kan ti ke, mei ol zawng, nannih Mirang ca thiam ruangah a lo sin piah hnuai ni kha la har aw. Raitluan kum 3 nu hur thei hrih lomi tuucang te nan that ding. Innsungsang mal deuh nan si le nan kom khawm ding ih, inn khat ah nan um ding ih, cuih tuusa cu nan suang lo ding, meisa a em in nan em ding a sa cu. A ruh pakhat hman nan khiak lo ding. A zan ah pakhat hman a ṭhing um lo nan ei ṭheh ding. A ṭhing tha ziang pakhat hman um lo ding. A thisen nan la ding ih zalung cawhtawlh ah nan ret ding ih khengkum ah hisop thinghnah in nan ciah ding ih nan sangka biang khatlam le khatlam le a tlun ah cuih thisen cu nan man ding, a ti. Cule cuih tuusa nan ei tikah a khami hanghnah thawn, hangrah thawn, a khami thawn nan ei, a khami. Meisa in em timi cu Jesuh Khrih a tuarnak a taksa kang thluh ko, cet thluh ko, ṭoih thluh ko, hringhrim pacang cak, pacang ṭha ti lellel, an hremnak rori, a nunnak cem ruangro tiang an hrem ih a taksa rori a tuarnak kha a hmuhsakmi cu. A ruh pakhat hman nan khiak lo ding. Jesuh Khrih cu Salm sung ihsin an rak ngan ih profet in an run nganmi lo, a ruh pakhat hman khiak a si lo ding. Cuih tuufano te cun Jesuh Khrih a hmuhsak. A sa nan hleiter lo ding timi cu a zan tete ah Jesuh Khrih cu a thaisun Passover an Lantak puai si ruangah mi ruak kha anmah ih Judah dan hrimhrim khalah Dan Peksalnak bung 21 Bung 21 cang 22 kan zoh a si le, thihnak tlak sual a tuahtu cu thingpar nan thla ding, thingpar thlami cu camsiatmi an si. A ruak cu a zan ah nan la thla tengteng ding ti a um vekin, a sa, tuu sa te, tuufa nan thahmi sa cu a thaizing ah pakhat nan hlei ti lo ding tiah Pathian in Moses hnenah a rak sim. A thupi bikmi cu a thisen kha nan sangka biang khatlam le khatlam i a tlun ah nan ret, nan hnih ding. Cutikah ka rung ding i ka palai run thlahmi vancungmi cu a rung feh ding i hrem dingah thisen ka hmuhnak inn cu ka lo kan vivo ding, ka lo lantak ding a ti. Cumi lantak fehsan tinak Passover. Cumi cu puai nan run tuah ding, unleavened, thilnu tel lo sang puai ni 7 sung nan run hmang. Khai ni thokin kum tin Israel pawl cun khai suahlannak kha a thupi tuk ruangah Jesuh Khrih Pathian in an tefa sin san den tiang i an cin i an theih dingah rundamnak ropi bik si ruangah tuah vivo dingah a pek, dan ah a pek. I khai zan ah kan te thuanthu tawi zawn kan run rel thluh zo i, khai zan ah Israel pawl cun Pathian thulung in, Pathian sim dan vek tein inn sungah an rak um thluh i, anmah inn sungah sangka zohman nan ong lo ding ti Pathian a sim vekin sangka an khar ṭheh, sangka biang ah, sangka leng khatlam khatlam le a tlun ah thisen cu an man ṭheh an zate. Cuticun zan ah cun Pathian i vancungmi hremtu cu a rung suk i, Pathian i hremnak a rung thleng i, Pathian i huham cu a rung i, asinain Pathian cun a run zoh vivo i, hitawk inn sungah i zo pawl an um, Israel pawl an um maw, Izipt pawl an um maw, mi ṭhalo pa um maw, misual pa um maw, tualthat pa um maw, uire pa um maw, uire nu um maw, mi hlolak pa um maw ti a zoh lo. Ziang a zoh? Thisen a um maw ti lawng a zoh. Thisen a kaimi pohpoh cu a kan vivo. Thisen um lo pohpoh cu zawi in khal an luat lo. Pathian hremnak. Tuizan ah Pathian in in zohmi cu Jesuh Khrih thisen, Jesuh Khrih kan Pa Pathian hmai i Jesuh Khrih a lammi thisen kha keimah sual ngaidamnak ah, keimah hrangah rundamnak ah in leinak a si tiah a cohlangtu kan si maw ti Pathian in zohmi si. Ziangvek in a nung i, ziangvek nuncan a nei i, ziangvek a tuah ti Pathian in cekcel a zoh man vanram kai kan um lo ding. Pathian i ngaidamnak Jesuh Khrih thisen in a ṭuan cu Pathian i thinlung lam ah a si. Pathian in cui Jesuh Khrih thisen thletmi, Pa i hnen i hlanmi cu nangmah i hrangah na rundamnak hrangah, sual ngaidamnak hrangah na cohlang maw ti hi a zohmi si. Tuzan ah unau, Pathian khai zan ah Izipt ram a rung hrem tikah Israel pawl pakhat hman hrem lo. Ziang ruangah? An ṭhat cuang ruah a si lo. Thisen a um ruangah. Thisen cu an luatnak si. Tuzan ah kannih khal kan zaten Pathian in in cek taktak sehla luat thei kan um lo. Minit 10 sungin a thuruatmi vial man kha a duh le Kawlram a thleng tul, a duh le nan company na ṭuannak a thleng tul, a duh le pakhat pa hnen a thleng tul, a duh le pakhat nu hnen a thleng tul. Zo, zo, zo a vak rero mi kan kilkhawi thei lo. Asinain Pathian i ngaidamnak cu cu Jesuh Khrih thisen ah khan a si. Cucu Jesuh Khrih thisen cu Pa i hmai ah ngaidamnak in dilsak i kan zate aiawh in ring zetin thu in simsak ti kha tuzan ah Pathian i in theihter duhmi a si. Khai zan ah kha Israel pawl kha ziang lam khal e, kannih cu tu thah hnuai ni vek kan paih lo i a harsa si. Kan rak sangka innsungsang nu bik pa bik kan rak ding ke, kan rak ngaidam, kan rak dil ding ti sehla a ngaidam nan zum. Ziang lam khal e Moses le Aaron i kan sangka rak ding in rak dil sak sehla, tu thah ding kan nei lo i kan that man lo i thisen kan hnih man lo ti sehla an luat nan zum. An luat lo. Pathian cu a thu vekin a ṭuantu si. Tusun ni ah ziangvek minung kan si khal e, cu Jesuh Khrih ngaidamnak a thisen a pekmi keimah hrangah a si ti cohlang lotu zovek minung khal, a duh le pope thuah sarih si khal sehla, a duh le president voi sarih ṭuan khal sehla, zovek minung khal ngaidam an si lo. Jesuh Khrih thisen lawng hi kan hrang i ngaidamnak lamzin um sun a si. Cun Jesuh Khrih in keimah i nen lo bak, zohman keimah i nen lo bak in Pa i hnen an thleng lo ding. Hebrai bung 10 kan vun zoh si le, cui a thisen a pek tikah hmun thianghlim bik sangka cu Jesuh Khrih in on sak ruangah cun a tet lan tit ṭi hu dawt kawl ah cun Nunnak lamzin thar ahcun a si a ṭang a si. Zianghman dikdaltu dawnkhamtu um loin kan feh kei. Thinlung rinhlelhnak um loin zumnak thawi Jesuh Khrih kan hmai a lut zotu, Pathian hmai dingtu a um ruangah ralṭha zetin cuai Pathian ih hmun thianghlim bik Pathian ih lam ahcun kan lut kei uh tiah in sawm. Cun unau tuizan ah Jesuh Khrih in theihter in duhmi cu thisen man, a thisen in lo lei zo ih, cun a thisen cu paileng ah na sual ngaidamnak dingah a hlan zo. Kumkhua rundamnak a thisen in a lo tuah si. Cucu nangmah hrangah a si ti kha lo theihter duhmi a si. Kan zate hrangah Pathian in thu malsawm hram seh. Amen.